Läwen voll opp es nich bloos een Läwen, waut du surviven deist ooda derchhoolen deist. Un daut es uk nich een Läwen, waut du soo dit deist. Oba weet jie, wanea daut daut gaunz kloaste to seenen es, daut du Läwen voll opp jekjräajen hast? Wie sent en eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Sest kjeen aundra. Un dee von junt, waut hia sent en de latste poa Sindach jewast, jie weeten, daut wie räden von Johanes 14,6, wua Jesus sajcht: "Ekj sie, ooda ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit un ekj sie daut Läwen. Un kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Un wie haben to ons jesajcht, daut Jesus es de gaunz eensje Wajch no dise wundaboare Städ, waut Gott reed haft fa ons. Un daut es goode Norecht, wäajen soo steit, dan bruck wie nich mea sieekjen, wie brucken nich mea 100 Menschen ooda Jedeenen hinjaraun rannen. Wan du Jesus em Hoat hast, dan best du opp dän Wajch nom Himmel. Daut es kjeen Wajch rom. Dan best du opp dän Wajch no dise goode Städ. Wie säden uk, daut Jesus es de Woarheit, un daut meent bloos gaunz kort, daut du hast een Motstock, no wäm du dien Läwen kaust enrechten, ooda wäm du kaust no-open, säd wie. Daut es woare goode Norecht, wäajen du bruckst nich mea 20 Kjoakjen Poat von sennen, ooda ieescht eene un dan de aundre, noch eene aundre, ooda du bruckst nich 16 ooda 600 Dinja nofoljen. Du hast eene Woarheit, du hast eene Persoon. Un woare, sien Motstock es sea huach, oba to deselwje Tiet saj wie, daut siene Jnod es noch jrata. Wie weeten, daut wan wie daut nich vollbrinjen, am no-to-open ooda soo to sennen aus hee es, waut ons eensja Motstock es, hee es dee, wäa ons jerajcht spräakjen deit un siene Jerajchtichkjeit jäwen, wan wie siene Kjinja sent. Un daut es goode Norecht. Un vondoag zemorjes woa wie no daut dredde Dinkj kjikjen un sajen, hee es nich bloos, un ekj hop, jie hieren daut, Jesus es nich bloos de Wajch nom Voda. Jesus es nich bloos ons Motstock. Jesus es dee, wäa ons kaun Senn toom Läwen jäwen ooda Senn vom Läwen jäwen, wäajen hee es Läwen. Wie wellen nich bloos derch daut Läwen schlapen un bloos aules rajcht doonen, von nu bat wie bie dise goode Städ sent. Wie wellen Läwen enjoyen, wie wellen Läwen moaken talen, wie wellen Läwen moaken scheen gonen. Oba mea es daut. Un soo, de Kjoakj haft eene goode Oabeit jedonen, em grooten Gaunzen. Un ekj räd nich bloos von dise Kjoakj, ekj räd von, em grooten Gaunzen, de Kjoakj opp de Welt, dee haft eene sea goode Oabeit jedonen met ons sajen, daut wie sent doodje Menschen. Hast mol jedocht? Wie haben meist von ees relijeese Circles, wua wie komen, haben dee ons jesajcht, daut wie sent Sinda, wie sent em Trubbel, wie woaren daut nich moaken. Un aul dise Dinja sent Woarheit. Oba wie haben eene schlaffe Oabeit jedonen met de Leesunk fa daut Problem to finjen. Rein aule von ons weeten, daut em Goaden Eden, wua Sind tweschen Mensch un Gott kjeem, doa es Läwen von ons wajchjenomen, wie haben Läwen entscheiden. Un, oba woo väl Städen sent wie, ooda woo väl Menschen hia wie sajen, daut daut Läwen, daut Jnod, daut Fräd, daut aul dise goode Dinja. Un soo daut wie aus Läwenskjoakj kjennen ons fäajen, om daut, wuarom wie dän Nomen haben von Läwenskjoakj, wäajen wie wellen Läwen spräakjen. Wie sajen ons emma wada aus Leida, wie wellen nich bloos komen, onse Schop äwatoressen, wie wellen dee feeden. Wie wellen Läwen spräakjen, wie wellen de Solution fa een Problem finjen un dän met junt metdeelen. Nu, wie wellen dee, woo mott ekj sajen, wie wellen nich de schlajchte Norecht loten. Ah jo, du weetst, daut du en Trubbel best, kaust du nich Heelunk finjen. Oba wie wellen sea lud sennen met Läwen, wie wellen leewa sea lud sennen met wäa wie sent. John Maxwell, dee säd mol soo dit, dee säd, dee haud een Koppel jekjant, ooda een poa Lied jekjant, dee hauden to am jesajcht, dee wullen soo lang läwen, bat dee storwen. Un aus ekj dit hieed, dan docht ekj soo, duh. Nich? Wie wellen aula läwen soo lang, bat wie stoawen. Un wie jleewen, wie doonen aula läwen soo lang, bat wie stoawen, oba daut es nich soo aus wie doonen. Väl Menschen, dee doonen nich läwen soo lang, bat dee stoawen, dee doonen äwaläwen soo lang, bat dee stoawen. Un daut es een Unjascheet. To be alive or to be alive and to survive, daut es een groota, sea groota Unjascheet. Vestoh jie dän Unjascheet? Wan du läwen deist ooda äwaläwen deist, daut es een groota Unjascheet. Un wie sellen de eensje Menschen sennen, waut doa nich bloos surviven doonen, soo lang bat wie jestorwen sent. Wie sent dee, waut doa sellen läwen, Un daut es de goode Norecht fa ons. Wie sent nich bloos dee, un horch, woo ekj daut saj, wie sent nich bloos oame Sinda, waut doa jerat sent derch Jnod. Wie sent nich bloos dise oame Pracha, waut doa bie Gott sien Desch setten un luren no de Kjreemels, waut doa woaren drauf schedden. Wie sent Säns un Dajchta von dän Kjennich un wie setten met am toop aum Desch. Un soo daut, daut es wäa wie sent un soo daut wäa wie läwen. Un daut es een grooten Unjascheet un soo. Anyways, fa ons es daut sea wichtich, fa ons es daut sea wichtich to daut Poat kloa to moaken, waut Läwen meent, wan wie Läwen jekjräajen haben, waut ekj gaunz kort well to junt sajen, daut schaftich sennen ooda Happiness ooda scheen gonen haben, es nich onbedinjt daut Ziel, wan wie räden von Läwen. Oba Läwen es daut Ziel, soo daut wie opp een Enj von Dach woaren schaftich kjennen sennen. Kjennt jie daut emol seenen? Wie jleewen nich, daut Läwen bloos meent schaftich sennen. Wan wie haben Läwen jekjräajen von Gott, daut meent nich bloos, daut wie woaren schaftich sennen, oba wie wellen soo läwen, daut opp een Enj von Dach woa wie kjennen schaftich sennen. Bloos om gaunz kort erkjlären, wie haben hia met twee Poat von Läwen to doonen. Jie weeten, waut een fisischet Läwen es, jo? Fisischet Läwen es daut, waut du sitst, daut es de Persoon, waut du kaust aunfoten, daut es de Persoon, waut du kaust hieren, daut es de Persoon, waut wie hia vondoag bennen sent. Wan wie nich en een Soakj ooda een Grauf sent, ooda wan wie nich, ons fisischet Läwen es hia vondoag. Oba wie haben uk een jeistlichet Läwen, un daut es daut Läwen, waut wie nich onbedinjt seenen kjennen. Daut es daut Läwen, waut wie nich onbedinjt met onse Uagen seenen un met onse Uaren hieren. Un daut es daut jeistliche Läwen, wua wie von vetalen. Un soo, jie weeten daut, oba daut fisische Läwen haft een Aunfank un een Enj. Daut es je een Läwen, waut Gott ons aum Aunfank jeef. Weet jie noch, daut Gott, dee muak Adam, un Adam, dee stunt doa, un Adam deed nuscht, dee rikjt nich, dee vetald nich, dee hieed nuscht. Un dan pust Gott dän läwendjen Odem nenn, un dan funk dee aun sikj to verieren, hee funk aun to vetalen, hee funk aun eene Jemeenschoft to haben. Un soo, wie haben aula een fisischet Läwen jekjräajen, oba daut fisische Läwen hieet fa ons aula opp. Daut meent, daut haft een Aunfank un een Enj. Un daut jeistliche Läwen es een aundret Poat von ons. Daut haft een Aunfank. Un daut haft doa een Aunfank, wua du en Gott siene Famielje nenjebuaren woascht. Dän Dach, wua du Jesus em Gloowen aunneemst, dan fangt dien jeistlichet Läwen aun. Oba wua hieet daut opp? Wäa kaun mie sajen, wua hieet daut jeistliche Läwen opp? Okay. Un soo daut es krakjt, wua mie jankat vondoag von to vetalen, un bloos daut jie weeten, wie räden von ons jeistlichet Läwen. Wan Jesus sajcht, hee es jekomen, om ons Läwen jäwen, ooda en Johanes 14, wua hee sajcht, daut ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, dee rät, ekj meen, onbedinjt rät hee von fisischet Läwen, wiels daut es wäa hee es, dee jeft ons Läwen, oba de gaunze Implication, ooda de Lia doa es, daut heet, daut jeistliche Läwen, waut wie jekjräajen haben. Nu, daut jeistliche Läwen, daut waut kjeen Enj haft, daut deelt sikj en twee Poaten, ooda daut, nich daut deelt sikj, oba daut haft twee Poaten. Eent es eewich, un daut es een Wuat, waut wie schwoa kjennen erkjlären. Wan du hast Läwen jekjräajen von Gott, jeistlichet Läwen, daut meent, daut dien jeistlichet Läwen es eewich. Daut meent, doa woat niemols een Enj sennen. Wan du weetst, waut jeistlich Läwen meent, wie kjennen daut nich gaunz vestonen, wiels wie sent, ons Vestaunt kaun daut doa nich gaunz ranmoaken, wiels wie weeten nich gaunz jeneiw, waut Eewichkjeit meent. Wie sent eemol, aul daut Goode kjemt toom Enj. Woarheit es, nich aul daut Goode kjemt toom Enj. Ons jeistlichet Läwen kjemt niemols toom Enj. Wiels daut es eewich. Doawäajen sajcht Jesus to Nikodemus, dee sajcht, daut es een interessaunta Varsch, waut wie en Johanes 3,16 haben, waut jie aula utwendich kjennen. Dee sajcht, daut aul dee, waut aun am jleewen, daut meent dän Sän Gottes jleewen, dee haben waut? Un remember, daut de Sän Gottes es dee, wäa doa Läwen nich bloos jeft, hee es, wäa doa Läwen es. Un soo, wan dee sajcht, aul dee, waut aun am jleewen, dee haben daut eewje Läwen, daut meent, daut aul dee, waut aun am jleewen, dee haben daut eewje Läwen. Un wie haben daut välmol soo toopjefot, daut wan Gott ons haft eewjet Läwen jejäft, daut es bloos soo lang, bat wie ieescht haben dit jedonen, ooda dit jedonen, ooda dit jedonen, ooda dit jedonen. Un daut es, waut soo väl Menschen, ooda besonda Christen, onmootich moakt em Läwen, wiels dee weeten goanich, wäa dee sent. Dee weeten nich, wanea Gott dee haft daut eewje Läwen wajchjenomen, oba daut es mau een kjlien bät domm doaraun to denkjen, es daut nich, un doa meen ekj een bät stupid. Wan Gott sajcht, eewjet Läwen haft hee die vondoag jejäft, wanea hieet eewich opp? Dän Dach, wua du hast een sea dommet Läwen jeläft un een sea goodet Läwen jeläft. Miene Froag es, sie eenjemol dan opp een Enj von Dach, dan dan denkj wie een kjlien bät soo, daut Gott haft sien Buak doa un dee schrift aule goode Dinja dol, waut wie jedonen haben. Un disen Dach hab wie daut jemoakt, un soo wie bliewen en daut eewje Läwen bennen un wie hoolen daut eewje Läwen. Un dan morjen dan, wan wie wada een gooden Dach läwen un wan morjen ieescht verbie es, dan soo owes sett wie un wie haben domme Dinja jedonen un wie wullen nich domme Dinja doonen un wie deeden noch emma. Un nu met eemol dan jleew wie, nu haft Gott aul dise Dinja doljeschräwen un nu haft hee ons daut eewje Läwen wajchjenomen. Kaun ekj junt eene Froag froagen? Woo väl von junt, irjentwua mol em Läwen, nodäm daut jie aun Jesus jleewden un Jesus aunneemen, Jesus jun eensja Wajch nom Himmel muaken, haben irjentwua mol jetwiewelt, aus jie jerat wieren ooda nich? Dee von junt, waut nich de Henj opphowen, fa dee well ekj no däm bäden, daut jie woaren Jesus aunnämen. No, ekj meen daut nich soo. Oba ekj jleew, daut kjeena von ons, wäa doa nich irjentwua mol jetwiewelt haft, aus dit Woarheit es. Because wie kjennen ons Vestaunt nich sea goot doaraun kjrieen, daut eewjet Läwen meent eewich. Daut es kjeen Enj. Un ekj weet dus dan, ekj woa daut doa loten un daut es fa een aundren Dach, oba dus dise Froag dan, okay, wan ekj dit doo, kaun ekj werkjlich nuscht doonen, toom daut daut eewje Läwen nich mea eewjet Läwen es, ooda waut meent daut? Soo, ekj well bloos daut noch eemol nenschmieten. Gott spält nich soon Game, wua du die aule Dach motst fresch en am siene Famielje nenjebuaren. Ekj bruck dit Biespel meamol, oba miene Fru un ekj, wie doonen ons nich aule Dach befrieen. Ekj sie eensmol een Jerk to miene Fru un ekj doo nich de rajchte Dinja un ekj wensch, ekj wudd, oba opp een Enj von Dach, ekj bruck die nich jieda Dach froagen, aus ekj well met mie befrieen, wäajen wie weeten, wie sent befriet. Wie weeten, wie hieren too, wie weeten, wie sent een befriedet Läwen, wie sent eene Famielje. Un wan wie daut kjennen doonen, wie daut vestonen to doonen, woo väl mea Gott, dee woat nich bloos jieda Dach, wan du hast nich krakjt perfekt jeläft, die ut de Famielje rut un dan hast du nich mea daut eewje Läwen. Dän näakjsten Dach, wan du hast goot jeläft, dan kaust du wada von dise Famielje sennen. Un jie weeten, waut ekj meen, jie kjrieen dän Punkt. Ekj well bloos han, jie sellen weeten, daut Gott es een Gott, wan hee sajcht, daut hee haft die daut Läwen jejäft, daut meent eewich. Daut meent, daut es een Läwen onen Enj. Un ekj hop, dit woascht du die sajen un sajen un sajen, because daut es de eensje Wajch, woo wie woaren een erfolchrikjet Läwen kjennen läwen, waut doa victory haft, ooda woo wie kjennen Siech em Läwen han. Daut tweede Dinkj, waut daut meent, wan hee sajcht, hee haft ons Läwen jejäft, dan sajcht, daut meent eefach, daut hee haft ons Läwen voll oppjejäft. Wie han nich bloos eewjet Läwen jekjräajen, wie han Läwen voll oppjekjräajen. Un wada, ekj wunda eensjemol, aus wie krakjt vestonen kjennen, waut daut meent, wan wie räden von voll opp, wäajen daut es een grootet Mul voll Jesajcht. Un wie jleewen eensjemol, daut meent, wan een Kuffel haulf Wota bennen haft, dan saj wie eensjemol, eenje Menschen seenen daut haulf ladich un eenje Menschen seenen daut haulf voll. Oba wan Jesus sajcht, hee haft ons daut Läwen voll oppjejäft, daut meent nich haulf ladich ooda haulf voll, daut meent wiet äwavoll. Wäajen Gott von dän Dach, wua dee Adam Läwen en däm Näsen enpusten deed, bat dän Dach, wua dee daut Läwensbuak doa woat han von dien Nomen doa bennen. Gott es bloos een Gott von Läwen un Gott es een Gott von voll oppnet Läwen. Dis Gott, waut wie en ons Hoat han, daut es dis Gott, waut doa Läwen jemoakt haft ut nuscht. Ekj meen, doa wia een Dach nuscht un hee spruak Läwen en Existierunk. Daut es, waut dis Gott deit. Un dee moakt von nuscht aules. Un soo, dee moakt von, soo to sajen, von Ladichkjeit Volloppheit, because daut es de Gott, waut wie deenen. Un soo, dis Gott haft ons Läwen jejäft, eewich un voll opp. Johanes 10 Varsch 10 sajcht et dit. Un ekj wudd jleichen, daut jie disen Varsch wudden junt metnämen, daut sajcht dit. Johanes 10 Varsch 10 sajcht: "Een Stäla kjemt bloos toom stälen, toom schlachten un en Grunt to brinjen." Un jie haben disen Varsch foaken jehieet un jeläst. Een Stäla kjemt bloos toom stälen, un waut sajcht daut, toom stälen, schlachten un en Grunt to brinjen. Un daut es, waut Soton well. Soton well han, du saust die derch daut Läwen schlapen un surviven un daut nich jleewen, daut du Läwen voll opp hast. Oba Jesus sajcht, hee es jekomen toom waut? Toom ons Läwen nich bloos haulf ooda haulf voll jäwen ooda haulf ladich jäwen ooda meist voll. Dee es jekomen toom ons Läwen voll opp jäwen, daut wie daut Läwen voll opp haben sellen. Un daut es, waut ekj wudd jleichen, daut wie wudden nu kjikjen, oba de Froag blift dan noch eensjemol soo, waut meent daut? Wan ekj hab Läwen voll opp jekjräajen, daut meent, ekj woa nu fa de äwaje Poat von mien Deel bloos schaftich sennen, nich? Aules woat scheen gonen, ekj woa jieda Dinkj han, waut ekj well, ekj woa aules kjennen doonen, waut mie jankat, ekj woa jenuach Jelt han, ekj woa jenuach Jesuntheit han, miene Famielje woat nich stoawen, wan ekj daut nich well han, daut meent Läwen voll opp, nich? Un eensjemol ha wie, wie motten toostonen, een kjlien bät es daut jerät. Wie han eensjemol je vetalt von dit es, woo daut Läwen voll opp sitt, wäajen Gott es jekomen, dee haft ons Läwen jejäft, un von de äwaje Poat von Deel, nu hab ekj mie bekjieet, nu sie ekj Gott sien Kjint, un nu es dee, wie jleewen eensjemol, Gott es nu schuldich, ons aules to jäwen, waut ons jankat. Oba hast mol aun jedocht, daut Läwen voll opp, daut sent, un ekj well vesieekjen, aus ekj dit kaun to junt erkjläaren, wan Läwen voll opp es nich bloos een Läwen, waut du surviven deist ooda derchhoolen deist. Un daut es uk nich een Läwen, waut du soo dit deist. See, aule von ons, wie gonen onse Huage un onse läaje Momenten em Läwen derch. Oba weet jie, wanea daut daut gaunz kloaste to seenen es, daut du Läwen voll opp jekjräajen hast? Wan du sea huage Bumps em Läwen hast un sea läaje Valleys em Läwen hast. Denkj doa mol aun. Woo daut to seenen es, daut du Läwen voll opp es, nich daut du emma hia soo jeist, oba daut du huach un läach un huach un läach best. Daut wiest, daut du Läwen jekjräajen hast. Un daut see wie besondasch en Jesus, wan wie no Jesus sien Läwen wada sien, am aus een Motstock nämen, dan see wie, daut Jesus, dee haud Momenten, wua daut scheen jinkj, wua dee bloos toop wia un Äten jeef to de Menschen, un wia bloos Momenten von huage Boajen. Oba dan haud hee uk Momenten em Läwen, wua dee road met dee, waut doa roaren deeden. Un daut wiest bloos, daut Gott wia een Gott von Läwen voll opp. Un daut es de Kjarpa, waut hee ons jejäft haft, waut wie sellen sennen, ooda waut du un ekj sellen läwen. Vestoh jie daut? Un soo, doa sent väle Dinja, waut, ekj saj eemol to Menschen, Steena, dee sent nich läwent, uk nich doot. Steena, dee existieren bloos. Un väle Menschen, waut doa Jesus han aunjenomen, dee läwen een bät aus Steena, dee sent doa bloos. Dee sent von eenen Dach no dän aundren Dach, oba daut es nuscht Besondret, nuscht Schaftjet, nuscht Truajet, waut dee beläwen, dee existieren bloos. Daut es nich, wäa wie sent. Wie sent Menschen, waut doa lachen met dee, waut lachen, wie sent dee, waut doa roaren met dee, waut doa roaren, wie sent dee, waut läwen met dee, waut doa läwen, un wie sent dee, waut doa truren met dee, waut doa truren. Daut wiest, daut wie Läwen voll opp han. Un daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen, wäajen daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen, daut Poat von ons Läwen, wäajen, woo mott ekj daut sajen? Wie sent jemoakt om een Läwen läwen, waut soo, un ekj hab een dietschet Wuat, oba waut soo exciting es, aus kjeen aundret opp dise Welt. Un de Welt haft daut eensjemol een kjlien bät oajch to hoolen. Dee han ons eensjemol, dee han eensjemol een kjlien bät to vestonen, aus wie sent de Menschen, waut doa boring sent, ooda wie sent de Menschen, wan wie bekjieet sent, dan woat doa nich mea Läwen bie sennen, dan kaun ekj nich mea no Partys foaren, un kaun ekj nich mea dit doonen. Un daut es soo wiet auf von de Woarheit. Kaun ekj junt waut froagen? Wuarom sent aule Movies soo oppjestalt, daut, hab jie mol een Movie jeseenen, waut von Aunfank bat daut Enj bloos aules fein schauft? De Mejal un de Jung, dee trafen sikj un aules schauft fein un bat opp daut Enj, dan läwen dee noch emma happily ever after. Wuarom jlikj jie soone Movies nich? Aul ieeschtlich, wäajen jie han noch kjeenmol soont jeseenen, nich? Oba jie wudden uk nich soone seenen, wudd jie? Ooda wan du, vestoh jie, wan du bloos emma Fräd hast un kjeenmol Kjrich hast un dise Superheroes bloos nuscht kjennen doonen, because du hast kjeenmol Onfräd. Wudd jie dee watchen? Wie kjikjen dee, wäajen dee sent soo dit. Eemol sent dee aun de Ieed, wua daut soo sitt, aus dee woaren äa Läwen nich derchmoaken, eemol sent dee doa huach bowen, dan sent dee wada unjen. Un opp daut Enj von jieda een von de Movies, waut jie watchen doonen, es emma een Victory Scene. Doa es waut, wua daut fein schaufen deit. Un daut es krakjt, wua wie von räden, wan wie räden von Läwen voll opp. Doodje Menschen, dee kjennen nich lachen, oba dee kjennen uk nich roaren. Doodje Menschen, dee kjennen nich selfish sennen, oba dee kjennen uk nich deenen to aundre Menschen. Un wan wie Läwen voll opp han, daut meent, daut wie läwen een Läwen, waut doa Läwen aun aundre Menschen nenspräakjen deit, oba to deselwje Tiet jeft daut uk krakjt, waut ons Fräd un Freid un Schaftichkjeit jeft. Opp een Enj von Dach sent wie dee, waut doa eene volle Batterie han un krakjt nu, woo doa een Dach jeschauft haft, oba dien Läwen rajcht jeläft hast, aus Jesus well han, ooda dien Läwen hanjerecht hast fa aundre Menschen, dan moakt daut entlich Senn, nich? En onse Famielje ha wie een, un onse Kjinja weeten daut äwa däm aul, kjeena es hia bie, ekj kaun von däm bät pludren, oba wan dee no de School gonen, zemorjes, wie froagen dee sea foaken soo, waut west vondoag doonen? Dan sajen dee, well, daut moak scheen gonen. Wie wellen han, saul scheen gonen vondoag. Un dee weeten aul, wan wie froagen soo, woo moak wie daut scheen gonen? Un doa sent twee Wäaj von doa denkjen. Aules proowen to kjrieen, waut du west, aules proowen to kjrieen, waut die jankat. Ooda soo to läwen, daut du dien Läwen deenst fa aundre Menschen. Un ekj well bloos fuaz sajen, daut lieed een sea weisa Jugendliera mie mol Joaren trigj, aus ekj oppwaussen deed, oppwaussen, aus ekj junk wia. Un dee säd emma to ons, wan jie wellen eenen gooden Dach han, dan moak aundre Menschen eene goode Tiet. Un daut es eent von de baste Woarheiten, waut du jemols woascht en dien Läwen lieren. Wan du west läwen, dan hia opp met selfish sennen, hia opp met no die kjikjen. Oba fang mol aun soo to läwen, aus waut aundre Menschen daut fält. Un fang aun to deenen. Un opp een Enj von Dach, aus daut schwoa wia, aus daut scheen jegonen, opp een Enj von Dach woascht du läwen, du woascht smiling, du woascht Fräd han. Because daut es soo, waut wie jemoakt sent. Wie sent jemoakt toom deenen. Un daut es wuarom een Deel von dise Junges, aus Petrus un, well, meist aule von dee, nich? Opp een Enj von Läwen, dan jeewen dee äa Läwen fa äa Gloowen, wäajen dee sagen, daut daut Läwen mucht mau eemol sennen. Un ekj well hia waut to sajen. Väle Menschen, dee kjennen daut nich krakjt bejriepen. Dee jleewen, daut Läwen foll opp, daut kjemt een Dach, wan wie em Himmel sent. Un ekj weet, Dinja woaren endren, ekj weet, wie woaren nieen Kjarpa haben, ekj weet, daut aul dise Weedoag un Angst un aules woat wajch sennen, oba soo väl Menschen, dee luren no dit foll oppne Läwen von enne Tookunft. Ekj sie nich een sea groota Fan von emma bloos sajen, waut de Enj Tiet woat sennen un bloos aules to erkjlären, waut de Enj Tiet woat sennen. Un ekj well krakjt sajen, wuarom. Because Jesus wia een Fan von de Dinja äwa däl brinjen, oba dee wia noch een jratra Fan von ons sajen, daut hia, nu un vondoag, woa wie aunfangen to läwen. Wie doonen nich bloos, see, wan wie bloos emma denkjen, wanea de Rapture woat sennen, wanea Jesus ons woat metnämen, dan denkj wie bloos aun, wanea wie woaren ut dise schwiensche Welt rutkomen un een nieet Läwen haben. Jesus sajcht, wan jie bäden, dan bät soo dit: Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp de Ieed soo jedonen woaren aus em Himmel. Un waut Jesus doa deit, dee sajcht, fang aun hia, nu un vondoag dit Läwen to läwen un to producen, waut ekj junt jejäft hab. Un wada, ekj saj jlikj, ekj well junt jlikj sajen, daut soo schwind aus wie ons bekjieet haben, woat aules fein schaufen. Oba ekj well junt sea kloa waut sajen, daut enne Community ooda enne Famielje, wua Läwen eewich un voll opp es, doa woat daut Läwen bloos bäta loten. Wan wie brinjen Himmel rauf, wie brinjen Freidichkjeit rauf, wie brinjen Moot rauf, wie jäwen to Menschen Äten, waut nich Äten haben, wie halpen de Kranke, wie deelen daut Evangelium met, waut Evangelium nich haben. Eene Community, wua Läwen es, daut sitt vondoag aul bäta aus daut woat doonen en soone Communities, wua Jesus sien Läwen nich es. Vesto jie? Un soo, ekj jleew sea, sea stoakj aun, daut wie fangen een Himmelrikj hia aun to buen, enne Städ bloos to luren, daut wie woaren em Himmel komen. Jesus well haben, wie sellen dän Himmel raufbrinjen. Doa sennen, doa han, wua wie vondoag sent. Un daut es waut daut meent to läwen, daut es waut daut meent, Läwen voll opp haben vondoag. Un soo wada, ekj well junt bloos sajen, daut wie wellen nich bloos luren, daut Jesus woat trigjkomen un ons ut dise Schwienarie rutholen. Wie wellen läwen hia vondoag, aunfangen, Himmel raufbrinjen, daut Menschen woaren Läwen seenen, daut Menschen woaren Läwen wellen, daut Menschen woaren Läwen finjen. Nu, ekj wees junt dit enne ieeschte Bootschoft, waut wie hauden, because Jesus sajcht, ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un eenjemol vejät wie, waut daut actually meent, because wie läsen disen Varsch un wie seenen Wajch, wie seenen Woarheit un wie seenen Läwen, oba wie haben, wie wellen een poa Schräd trigj back, un wie seenen, ooda ons denkjen halpen, waut meent daut, wan Jesus sajcht, ekj sie daut Läwen? Because daut Läwen kjemt nich ut eene Kjoakj. Daut Läwen kjemt nich onbedinjt ut dien Hoat rut, because du best nich ut die selfst nich goot jenuach toom Läwen haben. Daut Läwen kjemt von noanich buta von Jesus. Un wada, dit es een oolet Nomen, waut Gott em Oolen Testament haud. Un daut Wuat ekj sie meent bloos, remember, daut es Gott sien Nomen, doa en de Wüste, bie dän brennenden Bosch, daut es Gott sien Nomen, wua hee sajcht, ekj sie. Oba em Oolen Testament haud wie emma dise Blanks, wie wisten nich gaunz jeneiw, waut Gott wia, oba aus Jesus kjeem, dan met eemol deed hee dise Blanks fellen un säd to ons krakjt, waut hee wia. Un wan Jesus sajcht, ekj sie daut Läwen, waut meent Jesus doamet? Well, dee meent, daut hee es daut Läwen un du kaust daut nich producen, du kaust daut nich moaken, du kaust daut bloos nich, because du woascht daut gaunz auleen un sest noanich aus en Jesus Christus finjen. Un ekj meen daut fa vondoag. Ekj meen daut actually fa nu. Un ekj weet nich, aus jie, un ekj saj nich, de Welt haft daut eenjemol daut Bilt soo oajch von daut wie Christen sent, dise boring people, waut doa nuscht Moot doonen, ooda wie läwen goanich. Hab jie mol jedocht, wan du wurscht sennen fa 3 Joa met Jesus siene Jinja toop, Jesus hinjaraun jegonen, woo väl Jeschichten du wurscht vetalen kjennen von daut Läwen wia nich boring, daut wia nuscht toom oolt woaren? Kaust die väastalen, daut woo väl mol Jesus siene Jinja no Hus kjeemen aum Enj von Dach un de Mumkje wia aul schlopen jegonen un de Kjinja, dee wieren schlopen jegonen, wan dee dochten, jo, Papa kjemt wada no Hus un dee wudd aulemol kjeene Jeschichten haben, daut wia bloos noch een Dach verbie, wua dee met Jesus toop hinjaraun jeschlendat haud. Doa wia jieda een Dach waut Nieet fa dise Junges. Un jieda een Dach waut Grootet. Eemol hauden dee 5 bat 20.000 Menschen to äten jejäft, dän näakjsten Dach wieren dee meist unjajegonen, daut de Megalodons dee hauden meist oppjefräten. Un näakjsten Dach haud hee een Zombie bejäajent, waut Kjäden hinjaraunschlapen haud, waut dee wull doot moaken. Un doa wia niemols een Dach, wua dee no Hus kjeemen un säden: "Well, vondoag deed wie nuscht. Wie deeden sitten un Sot knacken." Kjeenmol. Waut ekj proow to sajen es, doa wia emma waut Nieet, doa wia emma waut Bätret, doa wia emma Dinja, waut dise Junges deeden. Un ekj well bloos doa waut nenschmieten fa die, daut to praktisch moaken. Wan du Jesus woascht nofoljen, un wan du woascht Jesus loten dien Läwen sennen, dan met eemol dan woat dien Läwen opphieren met soo toom een oolen woaren sennen, aus daut eensjemol es. Met eemol woascht du enwoaren, daut es noch waut, waut doa scheen jeit un waut doa exciting es un waut doa schwoa es un waut doa challenging es un waut doa nich bloos dien Läwen es, aus daut sitt. Un Gott woat Wunda doonen, oba aum Enj von Dach, dan woascht du waut jedonen haben, waut doa actually Senn moakt. Wie sent nich bloos jemoakt, toom derch daut Läwen derchschlapen un proowen een Dach no dän aundren Dach to äwaläwen. Un dit es daut Dinkj, waut Sind haft soo, ooda ekj sull sajen, Läajes, waut de Läajes han soo vedreit, wan von dän ieeschten Dach aun em Goaden Eden, wua de Mensch sikj vesindjen deed, daut haud doamet to doonen, daut Soton dee luach dän Mensch väa, daut wan du woascht irjentwaut doonen, wua Gott nich met vebungen es, dan woat die daut Läwen scheen gonen. Un et steit, un weet jie noch, daut Soton, dee fruach daut nich krakjt met de Wieed, oba dee muak de Fru daut denkjen, daut Gott, dee helt irjentwaut trigj von die. De Schlang fruach Eva: "Säd Gott opp iernst, jie kjennen von aul dise Beem nich äten?" Soont haud Gott kjeenmol jesajcht. Oba doa wia een Boom, von waut dee nich kunnen äten, un daut wia fa dän Goot von dän Mensch. Oba anyways, Soton proowd de Fru to moaken denkjen, daut wan jie woaren Gott nofoljen, daut es nich Läwen bennen, daut jeit nich scheen, daut es boring, because jie kjennen aul dise Dinja nich doonen. Un daut es eene Läaj, because daut es von Aunfank bat vondoag noch emma soo jewast. Lot mie bloos een Dinkj sajen. Waut emma daut es, un wua emma daut es, wan daut buta dän Krauns es von Jesus sien Läwen, dan es doa nich Läwen bennen. Lot mie daut dit hia sajen. Wan du west läwen, un die daut Läwen saul scheen gonen, dan woascht du nich motten no de baste Städ luren. Dan woascht du nich brucken proowen bloos de baste Dinja to doonen. Dan woascht du motten proowen met de baste Persoon toop daut Läwen to läwen. Un waut ekj doamet meen es, daut haft nich to doonen met wua wie sent. Un horch no mie. Nich mol dise goode Städ, waut Jesus reed moakt fa ons. Daut haft nich to doonen met waut du deist. Daut haft to doonen met wäa met die toop dise Dinja deit, waut du deist. Dan woat daut Läwen scheen. Un daut es wuarom Johanes 15, Jesus sajcht: "Ekj sie de Wienenstock un jie sent de Ranken." Un dee rät doa von Frucht brinjen, dee rät von Läwen producen ooda produzieren. Dee sajcht: "Onen mie", sajcht hee, "kjenn jie nuscht doonen." Un daut meent nuscht. Wan jie wellen Läwen producen, wan jie wellen Frucht brinjen, de gaunz eensje Wajch es bloos aun Jesus sennen. Du kaust eene Million Wäaj proowen. Du kaust aul daut Jelt han, du kaust aul daut Jesuntheit han, du kaust aules han, oba du kaust nich läwen, buta du best aun Jesus aun. Because daut es de gaunz eensje Staum, soo to sajen, von wua Läwen kjemt. Un dee von junt, waut mie lenja jekjant han, jie woaren et veleicht hundade Mol von mie jehieet han, oba ekj saj emma wada to Menschen, daut fa Joaren hab ekj mie romjedroagen met een jewessen Tekst en de Bibel. En Openboarunk, wua daut sajcht, daut, weet jie noch, daut sajcht, daut aule goode Dinja, aule domme Dinja woaren een Dach een Enj han. Doa woat nich Tronen sennen, nich Weedoag sennen, nich Angst han. Ekj meen, aul dise Dinja woaren wajch sennen fa emma. Oba dan mau eemol en de Medd von aul de goode Dinja, waut Johanes de Deepa schrift, waut doa nich woaren sennen, dan sajcht hee mau eemol, un doa woat uk nich een Tempel sennen, doa woat nich eene Sonn sennen. Ekj hab väl mol jefroacht, wuarom woaren doa nich schlajchte, uk nich goode Dinja sennen? Ekj meen, wäa well irjentwua läwen, wua nich eene Sonn es, nich? Dee, waut en Nuaden Alberta wonen, dee weeten goot, von waut ekj räd. Un ekj fruach mie emma, wuarom wudd dee doa mau eemol sajen, daut es nich eene Sonn un daut es aul dise goode Dinja. Oba de Auntwuat es krakjt doabie, daut sajcht, wäajen Jesus läft nu mank de Menschen toop. Un waut dee bloos prooft to sajen, es daut, wan Jesus, wan daut Läwen met die toop es, dan brukst du nuscht aundret toom läwen. Dän Dach, wua Jesus woat eent sennen met die un du woascht toop sennen met Jesus, dan brukst du nich de Sonn ooda irjent waut aundret Goodet, waut du dachst, du brukst toom läwen ooda toom scheen gonen han, because dan es Jesus doa met die toop, soo aus du fa jemoakt best. Un krakjt daut selwje Bilt hab wie gaunz aum Aunfank, nich, em Goaden Eden. Aules schauft fein, oba nich wäajen dän Plauz, wua dee wieren. Aules schauft fein, wäajen dee wieren met Gott toop. Dän Dach, wua dee hauden jesindicht, dän Dach, wua dee leeten sikj von Gott trannen, funk aules aun domm to schaufen. Dee befried daut Läwen schauft domm, dee Läwen schauft domm, aules schauft domm. Dee wieren opp deeselwje Städ, dee hauden deeselwje Frucht, dee kunnen aules doonen, waut dee ea hauden kunt doonen, oba dee wieren jetrant von Gott. Soo mie diene Froag froagen. Wan de Goaden Eden nich kunn scheen gonen, onen eent sennen met Jesus. Wan de Himmel bloos doawäajen woat scheen gonen, wäajen daut du best eent met Jesus. Waut de Welt moakt die denkjen, daut du woascht Läwen finjen en disen Desert, wua wie bennen sent, met dien Jelt, met diene Jesuntheit, met een feinet Kjoakjenjebied han, ooda met eene perfekte Famielje opptrakjen, ooda met waut emma du west. Waut moakt die denkjen, daut du woascht läwen un opp een Enj von Dach schaftich sennen, wan de gaunz eensje Fountain ooda de gaunz eensje Städ, wua Läwen rutkjemt, es dee, waut doa sajcht, hee es de Wajch, hee es de Woarheit un hee es daut Läwen. Soo, waut dan, wan domme Dinja passieren? Waut dan, wan Dinja sea domm gonen? Läw wie doawäajen? Daut späat sikj eenjemol nich doano, nich? Ekj well bloos jesajcht, disen eenen Tekst noch met mie toop gaunz kort bekjikjen, wäajen wan Dinja domm schaufen un wan Dinja wee doonen un wan Dinja nich maklich sent, dan es daut sea jesunt, noch mol gonen kjikjen, waut Jesus actually sajen deed von dit. Martha em Nieen Testament, dee haud, un jie weeten, Martha un Maria wieren twee Sestren, dee hauden äa Brooda jrods veloaren, ooda een poa Doag trigj, un dee hauden am unjajeschett ooda begroft, un dee wia wajch. Nu fa Martha un Maria wia daut krakjt soo aus fa mie un fa die, un ekj well nich faulsche Hopninj von dee to junt jäwen, because daut es nich mien Plauz to doonen. Oba Martha un Maria, dee hauden, ekj meen, dit Chapter haud nu nich toojemoakt, daut jinkj bloos domm un daut deed wee un daut wia soo fresch. Un Jesus kjemt doa han, aus dis Brooda doa em Grauf es, un sajcht, dit ooda Martha sajcht to Jesus dit, Martha sajcht: "Ekj weet, daut hee oppstonen woat aum Oppstonendach, aum latsten Dach." Un soo waut Martha hia deed, dee wiest no de Tookunft un sajcht: "Ekj weet, daut dee woat oppstonen. Ekj weet, daut bätre Doag sent to komen." Oba Martha, dee luat en de Tookunft, dit es Tookunftjespräakj. Martha, dee focust nich aun vondoag, dee es bloos en dise Weedoag vebungen. Un dan sajcht Jesus, un jie weeten de Omstend doaräwa, Jesus, dee hielt, Jesus roat. Un daut, by the way, es een groota Bewies von daut Jesus läft voll opp. Wäarent dee met de Roaren, dee toop roaren deed un hielen deed. Jesus wia uk nich emma bloos aulawäajen hia, mau wan hee daut Läwen voll opp wia. Un soo dee roat met Martha toop un dän jeit daut Hoat ut fa äa. Oba since Martha bloos aun de Tookunft denkjt un jleeft, doa sent bätre Doag to komen, dan brinjt Jesus een sea interessaunta niea Konzept opp. Un dee sajcht to Martha, es dit, un ekj well bloos han, jie sellen daut moakjen, dee sajcht, Jesus säd to äa: "Ekj sie." Un moakj, Jesus vetalt nich von Tookunftjespräakj, dee sajcht: "Ekj sie de Oppstonunk un daut Läwen. Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan dee uk jestorwen es." Un Jesus sajcht bloos to dee: "Ekj sie hia fa diene Däa, ekj sie hia fa die. Un kjikj nu, woo schwoa daut jeit, ekj well han, du saust focussen aun mie." Because aus wie goode Doag derchgonen ooda domme Doag derchgonen, wan wie ons daut mau eemol kjennen lieren, daut Jesus es actually dee, waut Läwen produzieren deit un Läwen jäwen deit, dan mau eemol kjenn wie Hopninj finjen. Ekj weet sea goot, Jesus deit nich bloos replacen. Wan die wäa wajchjestorwen es, Jesus woat nich bloos sajen: "Okay, soo nu woa ekj mie doafäa jäwen." Du woascht diene Famielje een Dach trigjkjrieen, waut, un du weetst doaräwa. Waut ekj proow to sajen es, daut vondoag hia opp dän Wajch, wua wie sent, kjenn wie ons hoolen aun Jesus. Un dan sajcht hee dit, nä, un dee brinjt een sea interessauntet Dinkj rut, dee sajcht: "Un jiedra, dee doa läft", Jesus sajcht dit wada to Martha, dee sajcht: "Un jiedra", moakj junt daut Wuat, "dee doa läft un aun mie jleeft, woat nich stoawen en Eewichkjeit." Un dan froagt hee: "Jleefst du daut?" Un daut es miene Froag, waut ekj vondoag fa die hab. Un dee kjemt nich von mie. Oba Jesus well han, actually, daut du daut jleewen, daut Läwen, eewich un voll opp, dee kjemt bloos von am. Un ekj wudd jlikj, daut jie wudden oppstonen vondoag, aule von junt. Un dee von junt, waut hia vondoag sent Un jie sajen, ekj hab noch kjeenmol Jesus aunjenomen, mien Hoat, soo aus mien eensja Wajch, mien eensja Rada. Daut du wurscht vondoag de Entscheidunk moaken, sajen, ekj well disen Jesus nofoljen, wäajen ekj well en Eewichkjeit läwen. Ekj well läwen eewich un voll opphan. Un ekj well noch eemol sajen, waut ekj väl mol säd, wan du vondoag best un du hast een Läwen jeläft un 10 Menschen proowt no to open ooda tofräd to stalen, ekj wensch, du wurscht vondoag de Entscheidunk nämen, Jesus auleen die aus een Motstock to nämen. Un dee von junt, waut de Moot un Heelunk un Fräd fält, well ekj vondoag to junt sajen, daut Jesus es een Gott, waut doa Läwen vesprakjt en Eewichkjeit un voll opp. Oba daut es uk dee, waut vondoag dien Hoat aunrieet met die to Brot. Un hee es de gaunz eensja Heela, waut et jeft, because hee es Läwen. Well wie bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa daut, waut du vondoag deist. Ekj dank die soo sea, daut du derch dän Heiljen Jeist hia en onse Hoaten wonst vondoag un daut du perseenlich to ons rätst. Ekj dank die, daut dien Wuat ons aunspornen deit, oba noch väl dolla, daut dien Jeist ons kloa moaken deit un wiesen deit, waut daut meent, die to seenen. Ekj bäd vondoag fa dee, waut hia sent, waut die kjeenmol haben aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt, du woascht Moot jäwen, daut to doonen, daut du woascht halpen, daut dee woaren op sennen un wellich sennen, die vondoag äa Hoat em Gloowen han to jäwen. Bäd uk fa dee, waut doa von ons derchenaunda sent met Kjoakjen ooda met waut wie sellen doonen, daut du ons woascht wiesen, woo to läwen. Oba ekj bäd uk vondoag fa dee, waut doa von ons Läwen un Heelunk fält, daut du woascht jäwen, daut wie kjennen jeheelt un trigj oppjebut woaren. Un daut wie, jo, woaren en de Tookunft kjikjen un en de goode Dinja kjikjen, waut du väajesajcht hast fa ons. Oba daut du woascht ons halpen, Himmel rauf to brinjen vondoag un dien Kjennichrikj lot en ons Hoat aunfangen to blieejen. Un daut wie woaren gonen, aundre Menschen heelen, aundre Menschen halpen un dee doa to bedeenen, wua dee sent. Wie sent dien Kjarpa, wie sent eene läwendje Kjoakj un wie sent dee, waut doa wellen een Unjascheet moaken, daut de Welt woat seenen, daut du vondoag Läwen un du Fräd en die. Dankscheen, Jesus, en dienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.